elang. Ini adalah seekor elang. Dia mempunyai paruh seperti pancing. Di manakah elang-elang itu? Pergi dan carilah mereka. Aku telah menemukannya. Elang hidup tinggi di puncak pohon. Anak-anak elang itu sedang belajar untuk terbang. Anak elang itu sedikit takut. Ibunya memberi semangat untuk terbang. Tarik anak elang itu, jangan benturkan ke pepohonan. Wow, anak elang itu akhirnya belajar cara terbang. Kerja yang hebat. Elang itu datang ke laut untuk mencari makanan. Pastikan agar menemukan ikan ini. Wow, elang itu sungguh cepat. Pastikan agar menemukan ikan ini. Dia menangkap seekor ikan. Fantastik. Pastikan agar menemukan ikan ini. Dan ikan lainnya lagi. Pastikan agar menemukan ikan ini. Wow, elang itu sungguh cepat. Pastikan agar menemukan ikan ini. Dia menangkap seekor ikan. Fantastik. Pastikan agar menemukan ikan ini. Dan ikan lainnya lagi. Hebat, ada banyak ikan. Ayah elang telah menemukan banyak sekali makanan. Semua anak elang telah memakan makanan mereka. Mereka senang sekali. Haha, senang sekali rasanya bermain denganmu, kawan. Elang. Lain kali kita bermain lagi.